Pamiarsa, génggong pinaka silih tunggil soroh karawitan Bali. Génggong rumasuk kesenian langka tur unik. Ring Denpasar, kesenian génggong kantun sida kapanggih ring Banjar Pegok Sesetan, sané katarkayang sampun wénten duk warsa 1930-an. Kesenian puniki raris karekonstruksi malih ring warsa 2019, pinaka seniman multitalenta I Made Agus Wardana S.Sn., pinaka pimpinan Sanggar Kak Danjur. Seniman génggong saking Pegok Sesetan Denpasar, I Made Arjana maosang, génggong pinaka silih tunggil wentuk kesenian unik. Kakantenang méweh akidik, nanging yéning sida katelebang, majanten sida kasuarang. Kesenian puniki kantun sida kapanggih ring sawatara kabupatén, mawinan langka tur akidik generasi génggong patut kalestariang. Pangupaya inucap patut polih sokongan saking pamréntah antuk nglimbakang tur malih nglestariang potensi seni inucap. Ring sajeroning ngicénin selah ageng majeng seniman, génggong majanten pacang sida lestari. Selehin ring kawéntenan Pesta Kesenian Bali PKB, anggén selah becik antuk nglimbakang miwah mromosiang génggong, mangda génggong ring suang-suang kabupatén sida lestari, majanten patut kasarengin ring parade PKB. Tetujunnyané kesenian sida katangiang tur nagingin selah pertunjukan. Napi malih génggong kadaut kakolaborasiang sareng soroh karawitan sané lianan. Génggong niki untuk di Denpasar, seperti Pak bilang tadi, memang di Sesetan satu-satunya di Denpasar tiang kira niki. Génggong niki kan musik yang langka ya, yang betul-betul langka, yang, nah, pembuatannya cukup rumit, bermainnya juga sulit, ketertarikan sama génggong juga generasinya kayaknya tidak begitu tertarik kan. Niki tiang ngelah adi niki, adané Made Agus Wardana, beli ciat niki. Ipun sané anu niki, yang merekonstruksi génggong, kalau nggak salah 2019, dekat-dekat PKB dah bang nika nggih. Dialah sebenarnya yang membentuk kembali komunitas génggong yang ada di Pegok Sesetan niki, membentuk Sanggar Kak Danjur dan pekak tiang julukannya Kak Danjur nika. Yén nama asliné Ketut Regan nika, kénten nika. Pekak dari bapak nika nggih. Nah, untuk melestarikan génggong, adik tiang berusaha bagaimana biar bisa pentas di PKB daweg nika tahun 2021 sana. 2019 ya, 2019. Ipun sané anu merekonstruksi génggong niki sehingga berbentuk Sanggar Kak Danjur. Akhirnya tiang pentas di PKB daweg nika. Cukup bagus. Kalau génggong dikolaborasi dengan gambut juga bisa, dengan joget kayaknya tiang bisa. Semua musik kayaknya niki kalau génggong niki dikolaborasi pasti bagus niki kalau bisa menata nika nggih. Adik tiang kan kebenangan juga tamatan ISI Denpasar. Pun sané anu niki gitu. Nah, tiang berharap juga dari yang berwenang kénten lah niki nggih. Yang dari pemerintah kénten niki untuk melestarikan niki kéngkén carané. Ten wénten pembinaan atau napi wastané kesempatan kita untuk tampil itu diperbanyak kénten. Cuma harapan tiang pemerintah bisa memperhatikan génggong niki. Kalau bisa misalnya di PKB nika kita adakan parade lah, ndak usah lomba, ndak usah, parade aja, parade génggong dan misal carilah apa dan kabupaten-kabupaten pasti ada nika seperti di Karangasem, Negara ada nika, terus di Batuan apalagi nika. Indiké sakadi inucap taler kawedarang olih seniman I Made Agus Wardana S.Sn. Génggong pinaka kesenian langka ring Bali. Nyuarang génggong nganggén teknik spesial, gendingnyané repetitif. Silih tunggil wentuk kesenian tradisi warisan leluhur, génggong puniki patut kelestariang. Manut dané, génggong anut adung kakolaborasiang sareng karawitan tiosan. Génggong taler becik kaadungang sareng gamelan mulut mawinan madué resonator sané pateh. Bisa mengiringi tarian dong. Ya, sebetulnya kalau kita coba kreatif lebih daripada itu, sebetulnya pasti bisa. Karena ada nada-nada yang kita bisa kombinasikan, kita mempertebal nada génggong. Génggong itu kan memang hampir melekat ke slendro ya. Nanti kita coba kan buatkan nadanya supaya kena ke suling. Nah, dari suling inilah dia mempertebal nada génggong itu. Jadi, di situ kita bisa memanfaatkan nada itu membuat gending-gending untuk pertunjukan kesenian. Sebetulnya tidak ada masalah. Dan kita bisa kembangkan lagi dengan alat musik sekarang ini, gitar modern, tidak ada masalah itu kita, ya, istilahnya kita memodifikasi sesuatu yang lama, kita bersinergi dengan kekinian. Nah, itu memiliki daya tarik tersendiri karena anak-anak muda pun juga akan, "Oh, ternyata sing ya ketinggalan suarané kuno tuh," gitu. Oh, ternyata bisa dimainkan dengan gitar, ya kita sesuaikan. Walaupun pitch nadanya memang tidak mungkin sama karena frekuensinya beda. Ya, itu jadi kita bisalah menampik bahwa kesenian tradisi bukan kuno-kuno banget gitu. Kesenian tradisi juga bisa berkembang sejalan dengan perkembangan situasi terkini, medsos dan lain sebagainya. Jadi tidak ada masalah asalkan ada ruang banyak untuk berkreasi, ada upaya semangat bersinergi untuk membangun pelestarian kesenian génggong itu. Bisa. Ya, gamelan mulut kalau, apa, dikombinasikan, kolaborasikan dengan génggong ini sangat, sangat pas. Karena memang kalau kita perhatikan génggong, resonatornya kan di mulut, di suara kita. Jadi kita juga media mulut ini sebagai, apa, sebagai pokok daripada suara bunyi-bunyian itu. Jadi kalau kita gabung ya memang suatu itu sangat menarik sekali dan memang bisa kita mengikuti gerakan-gerakan génggong, gerakan-gerakan nada, kemudian ilah-ilahnya gitu. Kemudian kita juga bisa memberikan polos dan sangsih, misalnya ada yang on beat dan off beat, apa namanya kalau cara janié, bisa kita atur sedemikian rupa. Jadi gamut ini juga memberikan warna baru barangkali di dalam pertunjukan kesenian génggong yang membedakan dari kesenian génggong yang lain. Barangkali itu yang menjadi pokok kita untuk mengembangkan diri di génggong pegok itu sendiri. Dané cumpu sareng Arjana, yéning seniman génggong patut kaicén selah galah antuk kasobiahang sakadi ring parade ring PKB. Malarapan pamargi inucap génggong sida sayan lestari. Apresiasi taler kabuatang majeng penekun kesenian, mangdané sayan kekiras nglestariang génggong. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.